Tšau, Rainer. Tšau. Me kahjuks kukkusime kellelegi otsa. Mul on väga kahju. Jah. Ma saan aru, et kaitseme kuplit, jah? Jah. Hoiame kuplit. Torni tõrje on nagu nii 2021, nüüd on kuplikaitse. Ja mulle tundub, et see, on, võt, see kuppel vist on läbipaistev, nii et võibolla oli halb idee see üldse klaasis teha, et oleks pead mingi tugevam materjal olema või midagi sükkest. Ja see on väga okei klaas, et plastaknad vaata, et see hoiab pärast kütte arveid kokku. Okei, okei. Siin teisel planeedil on elekter jõle kallis. See on siis värske indie hit Dome Keeper, ma saan aru. Räägi, kuidas siis see... Mis see täpsemalt on? No, tegu on väga vahva mänguga, mida ma siin nädalavahetusel vaatasin, et olen juba mänginud mingi tubli 11 tundi. Aha, ootatud ja juba ma peangi kaitsma, juba hakkas no, kirjoja pihta. Praegu on pausi okay. peal, nii et ma saan korraks rääkida. Et põhimõtteliselt okay. päeval sa kaevandad resursse ja üldsel sa kaitsed oma väikest kuplikest. Siis järjest raskemaks ja raskemaks minevate lainete vastu neid mustasid kolle. Ja minul on praegu selline nii-öelda mõõga kuppel. Nii et vaata mu kaitset. See on põhimõtteliselt üks suur mõõk. Ma võtan sellega oogu. Pään tale abaki vastu pead ja siis nataki. Aga sa ise kontrollid seda mõõka? Või ja. See on automaatne? Ei, ma ise kontrollin okay. ja liigutan seda. Ja juhuslikult eelmisest runnist mul on ka üks upgrade kaasa võetud, et ma saan teha siukse laine. Mis ütleb mulle... Aha, vaat seal all on mingid häid ressursse. Et see aitab mul veidikene kaasa. Mulle tundub, et see on nagu võtnud selle Minecrafti luubi, mis kõigile, või noh, tähendab osadele mängijatele, keda see ehitamine niivõrd väga ei huvita. See, et noh, et sa päeval toimetad kogud ressurssi, et öösel siis kaitsta seda enda kodu. Et see on võtnud siis selle ja pannud kuidagi 2D formaati või midagi sükkest. Jah, see on hästi, ma olen kõige raskem raskusest, siis see on see päev on nii lühike, et põhimõtteliselt ei jõua veel nagu alustadagi on juba läbi. Ja ma võtan nüüd kaks upgrade ja seal nende kivikeste eest, mis ma sain, et ma näen nüüd vasakul all nurgas seda, kui kaugel see laine on. Ja teiseks, et ma näen nüüd oma selle kupli elu. Et praegu mul on selline kaitse, et mul mitte ei ole shieldi, vaid mul on repellant. Et põhimõtteliselt, kui see öö saab üle elatud, siis ma lasen natuke sükkast nagu sääse mürki õhku ja siis kollid ei tule nii kiiresti. Tulevad veidi hiljem. Okei. Okay. Aga, et see on siis runni põhine, et ma saan aru, et aga mingid asjad kanduvad siis üle, kui surma saad vahepeale. Just, oota, mul on 4 praegu veel. Ma peaks oma relva tugevamaks tegema esimese asjana. Aga selleks on mul vaja veel ressursse. Põhimõtteliselt ongi see, et sa saad valida ühe asja, mis sa kaasa võtad eelmisest rannist ainult. Et seda ka mitte nagu iga kord. Nii et sul põhimõtteliselt on ikkagi tegu võrdlemise raske mänguga ja mulle meeldib seda ka mängida väga raskel raskusastmel, sest muidu see nagu see rogu-like elementid minu meelest ei hakka tööle ilma selleta võtta. Et see oli siin oma Discordis või ei, oma selles puhata mängida salatsetis oli väike diskussioon, et las inimesed mängivad nii nagu nad tahavad, aga mina ütlen küll, et rogu-like mängud ei toimi nii huvitavalt, kui nad ei ole nagu rasked. Jäin natuke munema. Sul on kuplis päris kõva mõra ka juba, nagu, et ma ei tea. Tea, see health on praegu suht okei. Ma unustasin see repellanti peale panda, ma tahtsin oma päeva sellega pikendada, aga teeme seda nüüd siis homme. Näed, siin muidugi on mõõga, aga näed ühele poole ja teisele poole. Ja... Et praegu on veel suht chill. Nii, lasin mürkiga õhku. Varsti et ma arvan, et läheb märksa raskemaks. Esimest korda, kui sa seda sellest mängust rääkisid, siis ma vaatasin videot ja siis mulle see maa-alune osa ikka väga meenutab seda Eesti mängu Plastronaut. Ja huvitaval kombel mõlemad on tehtud ka Godot mootoris. See on siis sõike uuem indiidele väga meeldiv mängumootor. Et see on ka ilmselt põhjus, miks veidikene neid sarnasusi on, aga
aga mulle noh, isiklikult nagu selline roguelike'i nagu struktuur läheb väga hästi peale ja see teeb nagu minu jaoks selle põnevamaks kui lihtsalt nagu, et oh, chilliks niisama ja nagu ehitaks asju, mis ka väga paljudele inimestele tegelikult meeldib. Mm-hmm. Aga sellest ehitamist nagu suurt siin ei ole, et sa pigem lihtsalt täiustad oma seda kuplit ainult, jah? Põhimõtteliselt jah, et teed järjest kaitseid paremaks, ta peaks midagi veel tegema äkki head. Ma tulevad kohe lendajad ka, siis ma teen oma selle kilbi paremaks, et ta peegeldub osad asjad vastu, mida lendajad lasevad. Aha. Nii et... Midagi ja natagi. Noh, kohe näha, et mul on nüüd mõõk veidi tugevam. Aga selles mõttes pidev nagu surve on peal, et kui ma piisavalt kiiresti oma seda paganama baasi paremaks ei tee, no nii. Mm-hmm. Ja nii, mis need on? Siis aegalt saab ka mingisuguseid huvitavaid upgrade, mis teevad elu veel paremaks. Selle tassime selle kiibi poisi, see on reelik küll mängus, aga noh, ta näeb välja nagu kiib. Nii et selle tassime kohe tassime omale baasi ja siis saame valida kahe asja vahel. Rainer, ma saan sul valida. Kas me saame aegajalt suure pommi, mida heita siia sügavustesse suure pauguga kiirepini kaevata, või me saame omale sõbra nimega Drillbert, kes toksib mutkuja ka kaevata ette antud suunas. Mina võtaks selle Drillberti. Lasta läheb, teeb käike ette. Et see miin tundub siuke... Ka ühekordne lahendus, aga... No ta respawnib aegelt küll, aga jah, sul on põhimõtteliselt, et teeme veidi, kaevame mingi järgmise kiini välja, siis ta saab siin teha massja, arvata üles tagasi, kui rati juba laire peal. Pinge on õhus, ma ütlen, sul kogu aeg on ikka siukad, et... Nii, praegu... Ei ole ainult... seal, okei. Okay. Noh, tulevad just. Nii, tulge lähedale ja saate kohe nataka. Ja nataka. Tavah. No, sul elutega vist ei ole väga hull praegu. Mul on isegi, ma ütleks, et veidalt hästi läinud arvast, et tegu on siis kõige raskem raskusastmega, mille nimi on You Asked For It. Näed, Drillbert selle äärel vaikselt trillib ja mina trillin siin üle. Väga ja. Ja nüüd kohe läks efektiivsemaks. Et nagu, et üks asja ongi see, et ma otsin nagu pidevalt neid ressursse ja paremaid mineraale, aga samas ma otsin ka neid reelikuid, et ma saaksin omale kõige paremaid upgrade, mille on ikka väga suur, väga suur väärtus minu. Elulevuse osas. Kas seal on mingi piirang ka, et kui palju sa neid ressursse korraga üles viia saada? Jah, vaata praegu on juba natukene raske, et see kui ma ennast upgradein, siis saab seda suurendada. Drillbert sulle praegu kaevab paraid portsu. No, nii. Ma sain viis juurde. Kõik just viie eest ma ei saa midagi mõistlikku teha, kõik head eest maksevad. No, Drillbert korva. No ta teeb lihtsalt käiku, vaata, ta ei otsi ressursse niivõrd, et ta lihtsalt... Ei, ja seal oli, ta konkreetselt oli ühe ressursi kallal, nii et... Seda meenid, ta... okei. Okay. Jah. Väga hea siis. Nii, tule lähedale, saad magaga vastu pead. Aba! Ja ma saan... Sellised väiksed. Ma saan selle mõõka visata ka. Saan sellest... See väikeste vastu võitab päris hästi. Ja nüüd on lendaja ka. Nüüd ongi nagu veidikene olukord läinud. Raskemaks, okei. Okay. Enam vähem. Mul on vaja punaseid kristalle, et ennast parandada. Ja siis... jah, kui ma neid nüüd ei leia piisavalt kiiresti. No, väga hea töö. Tubli koer. Et kui ma neid kiiresti ei leia neid punaseid kristalle, siis mul on natukene, jah. Võidu jooks ajaga siin. Ja jälle ma seda repellantit ei lase, no. Täiesti. No, see on see, et see mäng nagu, et piisavalt paljudel asjad peab korraga silma peal hoidma ja nii kui ma juba samal ajal räägin ja mängin, et siis juba läheb nagu midagi läheb sassi ilmselgelt. Nii, aga lähme jõuame ühe väikse noosi veel tuua vist. See on siin päris kõva kivim. Päris kõva. No, ma oletan, et sa saad uuendada enda seda puuri, et... Ja ma vist ei ole seda esimest upgrade'i isegi ära võtnud puurile, aga
eks kõik ülejäänud süsteemid on ka olulised , kurat , ma olen ainult ühte ressurssi saanud praegu , et tegelikult siin on nagu teisi veel , aga seepärast ma praegu küll ainult ühe peal elan . Okei , no ma teengi oma drilli veidi tugevamaks . Nii , hakkame sõdima , loodetavasti ei jää see päris viimaseks . No kui ainult eluriba vaadata , kui see väga lõpp väga kiiresti ei lähe , siis . No ütleme , kui nagu mitu tüüpi korraga peksavad , siis võib väga kiiresti ja väga ootamatult tulla lõpp . nagu roguelike mängudes ikka . Nii . No mul on eluribaga ikka ma ütleks . Kehvasti . Üks-kaks seda pead vastu võib-olla veel . Aga nüüd mul on drill parem , nüüd ma lähen drilli meditsiin ka , siin ma ei ole väga palju uudistanud . ja sa , laseme väikse pulseeriva . Kiire välja . ahah , siin on midagi . tavaliselt muidugi , kui mitu tükki koos on , siis on see . jah , needsamad , mida mul on , oh , okei . punane ka . Vedas . elame ühe päeva veel , ütleme nii . no , kas saad kõik korraga , ei päris kõike ei saa . abiks . peaksin talle mingi lihtsama teekonna tegema siit kuidagi . jah , ongi see , et kui sa reelikuid leiad , siis no kurat , napiks läheb . see on kusjuures , oota ma näitan sulle ühte naljakat asja , see , et need ju hakkavad jahvatama nüüd siin sees on ju . ja see läheb veidi aega , aga mäng on pausi peal , siis nad ikkagi jahvatavad edasi , nii et lihtsalt pausi peal praegu ootan . okei . väike siuke cheat . kasutad ära siin , ai see on cheese ikka , brain . ei , see on everything working as intended . jah , mul on nüüd veekuuliksi vaja , siis ma saaks ka igasuguseid huvitavaid asju juurde , aga neid mul praegu ei ole . okei , nii , jälle sõda . okei , oi , mööda lasin , see on kõige hirmsam , kui see juhtub ka . nii . aa , see andis sulle päris palju elu ikkagi . arvestades , et sul on üks see veel . Ma mõlemad need kristallid kasutasin ära praegu . ma oleks aga... võinud kasutada upgrade'i jaoks , aga ma ei kasutanud . nii , pista veel pea välja , pista veel pea välja , I dare you . nii , lõikasin ta pooleks . okei okay. , et üks reelikuga upgrade , mis saabki , on siuke nagu lift , siuke kandekiir või ka igasugused teleporterid ja sellised asjad , et . Neid vahvaid kasulikke asju tuleb siin palju jah . et seda ressursside koju toimetamist ka natukene tõhusamaks teha . aga praegu neid kaarte on ka eri suuruses , et praegu mul on kõige väiksem kaart . et siis . no selle me saame veel ära tuua . et ja raskusastmed on siis neli , et erinevate stiilide armastajad , erinevad mängijad , nemad saavad ka . nüüd me saime sinist asja paar tükki , ma saan aru , et sinine on vesi reaalselt , nii et . mul on nüüd paar ühikut vett , nüüd ma saan veidikene häid upgrade'e teha . aga pean jube täpselt valima , mis ma nendega teen . oi , natuke hilja peale jäime , juba poisid jooksevad . oh no . nii . mõtlen , mis mul see kõige kasulikum asi võiks praegu olla . ma teen omale elusid juurde praegu , sellest on palju abi alati . nii , kolm tükki on maa peal ja kaks tükki lendavad , okei okay. . oi ja väikseid tuleb ka praegu kohe peale . oi , see eluriba uuendamine oli hea idee , sest muidu vist oleks juba läbi . näed , väiksed hüppavad mõõga otsa , piu , kõik ei läinud pihta . no , nii , okei okay. . Semi-edukas . no ma . nii , lähme vaatame vahepeal , kuidas sellel meie Drillbirdi poisil ka läheb . kui see nüüd tõesti on kõige raskem raskusest nagu midagi sassi ajanud , siis meil läheb ikka päris hästi . ei , sa ikka valisid , ma ise nägin oma silmaga . oma silmaga nägid jah , okei okay, , mul on videosalvestuses on ka olemas , nii et vastan korras . Et siin on see jah , see päev ikka väga lühike ja vaenlased väga kurjad , nii et okei okay. . kas sa seda sõpra kuidagi mõjutada ei saa , et kuule , et okei okay, , tundub , et võib-olla sealpool ei ole midagi .
saan küll, ma saan teda, tema suunda muuta, ma saan ta põue pista ja kaasa vedada omale ja saan tega kõike teha ja selles mõttes on, selles mõttes on chill ja. Ja jälle jäi nilja peale, no pean mingi äratus kella omale panema. Vaat see on selles mõttes super gameplay loop, et just siis kui sa nagu, oh ma siin kogun rõõmsasti, just siis kui sa hakkad nagu teemasse minema, siis on järsku pean tormama. No selles mõttes on hea, et sa järgmine kord juba tead, et okei, seal ei sa ei pea tühja kaevama, et seal on mingid asju konkreetseid. Mm-hmm. Et see infokogumine on ka oluline, jah, muidugi. Mm-hmm. Nii... Said oma seda sõpra ka upgradeida. Ah! Aga... Sain... Kõvasti saab teda upgradeida, muidu ta vahepeal jääb magama ja... Ja siis see on siuke... Kohe siuke tegusam. Väga lühike on mul see mõõt, miski pärast siin maa peal. Ma olen nagu... Teatud upgradeidega saab teda pikemaks. Noh, täitsa okei. Ja nüüd ma lasen mürkiga õhku. Nii, Rainer, Martin viimases nii. Saates minule müüs selle mängu küll kohe maha, aga ma oletan, et päris sinu maitse mäng see ei ole, on ju. Ei, aga samas ma pean ütlema, et see on cool, mulle meeldib, kuidas see välja näeb ja mulle see loop tundub huvitav, aga ma lihtsalt tean juba ennast nagu nii palju, et noh, mulle ei jätku püsivust siukse korduva ja selle noh, põhimõtteliselt see, mis see roguelike teema on, et ma saan aru, et sa saad võtta küll ühest runnist teise neid asja, aga mul, kui sul ikka nagu mingit püsivat maailma nagu väga suurt ei ole, siis mul kuidagi kaob see mängu inda hästi kiiresti ära. Aga sellegi poolest, et ma tunnen kvaliteedi ära, kui ma näen seda. Mulle tundub, et see on hoolimata oma sellest noh, mingisugusest näilisest lihtsusest ikkagi nagu päris hästi läbi mõeldud. Et ma selles mõttes olen täitsa nagu impressed. Mm-hmm. Et kui selline mängustiil nagu EOS meeldib, siis ma arvan, et see on väga äge valik. Ja see tundub siuke hea Steam Decki mäng. Ma arvan, et sa ei eksi. Jah, ma arvan, et see võiks Steam Decki seal väga lõbus. Et siuke suhteliselt vist need runnid ilmselt ei ole nagu väga pikad, et noh, et ütleme mingi paarkend minutit maksimum ja et... No väiksel kaardil küll, ma just avasin selle large kaardi ka, et siis seal oli küll oli nagu alguses kirjas, et no see on ikka nagu nüüd mitmetunnine, aga et neile, kellele meeldivad just siuksed... Aga mis see mängu nagu, mis see lõpp on, kas sa tead, et kuidas see... Põhimõtteliselt praegu on see... Relic mode, mis mul on, mille eesmärk mul ongi nagu otsida, siis just see kõige suurem relic üles leida. Et sellega on see, et kui sa selle kätte saad, siis sa just kui nagu võidad. Nii et sul on ikkagi nagu, ta päris nagu lõputu ei ole, et sul ikkagi selles game mode'is saad, sul on ikkagi miski, mida ma nagu otsin siit järjest sügavamalt nagu ja üritan siis üles leida. Et siis sa avad sellega uusi raskusastmeid ja uusi mäppe ja asju. Et nii sa ma enda jaoks nagu ei tee seda. Jah. Ei, ma ei tea, minu mõelest on väga äge ja näeb äge välja. Siin on siuksed väiksed, et ta ei ole lihtsalt see tavaline pixel graafika ka, et siin on ikkagi mingisugused nagu siuksed väiksed touche, mis lisavad, noh, kas või siis oma valgus sinne, et siuksed detaili asjad, et mis igas suvalises pikselises indie mängus nagu ei ole. Või see sama kassi tegelane seal, et... Selle kassi ma pidin eraldi unlockima, see ei ole niisama. Okay. Ma leidsin mingi maalt mingisuguse muna ja siis... Kassi munast tuli kass välja. kes ei teadnud enne, kus kassid tulevad, siis nüüd teate. Maalt munadest. No, okay. Siin ei ole kedagi meil vaata, et kes ei teadnud, et kassid tulevad munadest. No, mul juba, ma ütleks, et läheb siin natukene täbaramalt kui enne. Aga sul olid need punased kristallid ka ju? Ma võtsin neist ühe upgrade'i praegu. Aa, okei. Okay. No, hüppake mõõga otsa. Sa vahepeal käis menüüdest nii kiiresti, et ma... Ei jõua ära fikseerida isegi, mis sa teed selle. Jah. Siin, no võtta, aja peale mäng siin ei ole ningi. Oh, ma nüüd. Ja. Mis sellest, et mäng on pausi peal selle, kui ma menüüs olen, aga ikkagi pinge on peal. Ma ei saa siin nii sama nagu lihtsalt mõtiskled ja vaadata. Lähen vaatan veel, kuidas sellel meie Trillbirdil läheb ja ma arvan, et video vist vaikselt kokku tõmmata. No, kus mu Trillbird on nüüd?
Drill Battle oli just seal, jah, pruunis, pruunist soonis. Ta on juba Austraaliasse jõunud omadega, ütleme nii. Aga ta pole ära väsin, et see on väga tubli. See on jah, sa peaks teda uuendama natuke või andma talle seda puurimisjõudu juurde. Tundub, et ta on natuke nõrga võitu, vähemalt selle leveli jaoks siin praegu. Potsas siia. Ta kuidagi ma... Aha, näed, võtan ta kaasa ja... Nii, mul on sulle nüüd uus töökoht. Mine... Aha, siin on teada. Mine siia, teada värke. Mm-hmm. Jah, ei, see on kuul. Jälle neljaks, kura! Ai. See on see, et jäime juttu rääkima. Mul ussisin, et väljas sõda käib. Aga ma tean, et ma ei mängiks seda väga palju, aga... Reid, loodetavasti sa suudad oma kupli siiski veel päästa. Aitäh seda näitamast. Tellige kanalit. Ja tellige, hästi palju tellige, palun. Tšau.